Pemirsa Wusan ngemargiang rahinan jagat galungan, umat Hindu ngemargiang rahina kuningan tanggal 17 Juni nelintang. Pemekas reng desa Gunaksa, Kecamatan Dawan, Kabupaten Kelungkung, dawa galah semeng kerama ni sampun rauh ke pura untuk ngaturang sembah bakti. Kerama ring desa Gunaksa sampun ngawit ngaturang bakti ring sanggah merajan ring pauman suang-suang wusan punika kelanturang ring pura kayangan 3 desa Raina Kuningan kemargiang wusan dasa Raina ri sampun galungan sepisanan anggen gala nunas keselamatan kerayuan tur kesukertan majeng ide Sang Yang Widiwasa keramani percaya ring Raina Kuningan para dewa miwaro suci leluri tedun kemercepada raris mawali kekayangan sedurung tengan Raina. Antuk punika, edan pengubaktian mangde puput sedurung kala roras tengai, mangde umat sideng aturang bakti tur keicen wara nugraha. Kanan bakti kerasayang ring wawidangan pura, keramane ngawiguna yang busana adat Bali, rau sarang keluarga antuk Makta Banten. Winata, Bali TV.